Ei Zomite pen Zo la khat peuh hong i pau pian le, kipau pian le pen tua dan la dan a, a kibang kiphok zeizai in ah i idea te, i style, music style te pen kithuap nennan pian e, kithuap mun lua. Hello, Sia Biak Khai, a masa pen in ah hih Zomi Seli Channel tawh holim theihna hun lungpia lungdam mahmah ung ei maw. In hehpihna tawh nang le nang tawmkhat nong kigen thei dia? Aw, kei zong Zomi Seli Channel tawh hih dan a interview hun hoih ngah ka hih manin ah lungdam ing. Kei pen ka min pen Biak Khai hi in ah, ka minpi pen Tun Biak Khai maw. Ka min tap pen Tedim a Tun Ta cih hi in ah, ka khualui pen Thalmual. Na video khat ka et a leh na la phuah cil lam a, Dailen bu khawng ah aw khawng kung masa cih dan pen ahi mah hiam, tua bang na deihna hiam cih khat nong hawmsawn thei dia? Ka la phuak cil hi, a tunga bel MP4 khawng a om a bel, guitar tawh, solfa khawng tawh bel phuak in ah, guitar key te tat in ah, tuate bel khatvei ciang kimangngilh thei in ah, MP4 hong paw ciang, phone paw nai lo in MP4 hong paw ciang a, MP4 ka u in nei ciang a, ama kawm in ah, Dailen book sung khawng ah khum, tua khit ciang, inn sung godown khawng ah a bit theithei ah, tua ciang a yi tengki ci dan, yi tengki golpi ci dan, tua dan khawng ah zong khum mai ngei. Tua pen khamtung gam ahih ciang a tawmkhat aw siang zaw deuh, bit zaw deuh ding cih dan ahi dia? Kawlpi bel Kawlpi mah hen a yang, aw siang ding ka deihna, kei ngaihsutna maw. Studio khawng hi leh zong mi a bit tak a khum mah uh ahih ciang a, a dang noise om lo zaw deuh ci dan a ngaihsun in ah, studio lah kikhum zo lo ahih ciang a, aw siang zaw deuh ding ci a, tua dan a a bit theithei ah khum e. Na la phuah kipat cil kum bangzah na pat pan a la phuah khawng kipan ci, hehpihna tawh nong gen thei dia? Aw, ka la phuah, ka kipat cil lian bel ka gelhna bel thei lo in ah, nung lam ah ka laibu ka phek a leh ka labu khat ah ka la phuah khat a saw pen hi leh pen, a yesterday ah 2008, July kha 24 hi in ah, a kum in tuat ding ci leng bel kum 12 a kipan suak ding ka hi ve, tua lian a la hi leng kum 12 a kipan. Na phuahsa limlim Zo la, Kawl la zong, dawng bangzah bang pha ta tam? Aw, la bel tam phuak zo nai keng. Ka phuak cil pan a kigawm a vekpi a Kawl la, Zo la, tua ciang ka phuak ka deih phat lo ahi zong, ka deih ahi zong in ah kigawm le bel 60, 70 val bel om ta inteh. Tunung na Facebook ah na at pen nang i phuahsa late, la bawl nuam khawng om leh Sia Chit in ah ama kiang pan discount khawng, nangma vang a discount khawng pia thei ding cih dan khat om e maw in. Tua pen a koici dan hiam cih tawmkhat nong gen thei dia? Aw, masa in ci leng Sia Chit pen kiniamkhiat mahmah hi in ah, ei lel tak khawng tawh kiho ding pen hong kihopih lel maw, tua hi in ah, mai bel mai ngap lel sam in ah, ahi hang tua dan a nupi ngia lamsang ah ci leng, amau i music, a nupi ngia ci bangzah la, a music tum man ahi zong, mixing bawl man ahi zong, bangzah la ci pen ken dong ngam ngei lo, nunglam teng dong ngam ngei lo in ah, tua ciang ah zong en la bawl pakpak zo lo, bawl pak zawh ngap lo i ciang ah dong ngam ngei lo in ah, ciang ah nung deuh mah a la hong kiphuaksak te khat, Sia Chit tawh bawl nuam ci ei ciang ah tua Sia Chit in bangzah la ci ken dotsak e, ka dotsak a leh Sia Chit in, midang hi leh tua dan, tua dan ka lak hi in ah, nang a te hi a leh tua dan in hong pia ning ci a hong gen e. Tua ciang ah tua dan a Sia Chit in kei late a kibawl a leh tua dan hong pia ning ci. Tua ka la a phuakten a bawl zo ding ten a quality nei mah deihsak kai ciang a tua a gen khia. Tua le Pasian thupha tawh hih Kawlgam lasiam minthangte tampi takin zong hong saksak in ah, tua lakah kua tengteng khawngin tua nang i phuahsak hih Zomi sungah bel ci kei ni, Zomi sungah ci kei ni ci mai in, Kawl la na phuahsa maw? Hih mi minthangte Kawl sung, Kawlgam bup a mi minthang pawlkhat in hong saksakna lakah kua tengin hong saksak cih le a thulu bang teng cih dan khawng hong gen thei dia? Aw, tulaitak a a kibawlsa teng hi leh, Kawl la a kibawlsa teng hi leh, Sudaw minu, ဆုံးသတ်ဖို့ခက်နေကြတဲ့ ဒီဇာတ်လမ်းမှာ tua lasanu maw. Zatlantuai sung khawng a kithuah mahmah tua lasanu a Sudaw minu in ah la dong khat hong sak khia khin ta, ဘယ်ချိန်မှလဲ a cih. Amah page ah zong tin in cin, ဘယ်ချိန်မှလဲ a cih tua hong sak khia khin ta. Tua khit ciang Sudaw Myo Ci, Ku Myo Ci in ah Sia Ci Sam Maung te MYC album a ding a cin ah ပြန်လာပါ cih la hong saksak. Tua khit zawh Sia Sangpi te 10 နှစ်မြောက် amau pawlpi kum 10 cin, HWC kum 10 cin album a bawlna uah I Am Free cih la, Pasian la, praise and worship la, tua tawh, tua hong saksak khin ta suak in teh, a kibawl khinsa lakah maw. Zo la bek hi lo na, Kawl la zong lompi khat mah a phuak khin suak nai maw? Tam lo sam, tam lo nai sam kei. Tua le nang la phuak khat na hihna tawh, hih la phuah lam tawh kidemna cih dan khawng na kihel ngei hia? La phuah lam kidemna cih, la phuah lian a kidem sawm hi lo in ah, huhna hong kingen in ah, la phuak zong suh kipia ding, tua tengah la phuak zong suh kipia ding, la sa zong suh kipia ding ci a, kidemna khat om in ah online tungah, tua tengah tua la sa ding pen in ah, la hong ngen ahih ciangah hong phuaksak in ci ciangah, tua dan ahih leh cin ah phuaksak in ah kidem in ah, tua sungah bel mi 400 val, mi 400 val a kidem lakah top 13, 13 a kitel lakah tua lakah bel pa kha lai sam in. A dang a khatna nihnate a bel pa zo nawn lo. Ci dan tua pen 2020 lai maw le, hi ci. Tua lo bel a dang kei kidemna ka theih lian in ah om kei, hih Zomi on cun lo bang maw. A dang kidemna om kei. Tua Zomi on cun ah kidemna pen nang a, a khatna cih dan khat hi ve na, ai mai hia le? Hi mai, Pasian thupha tawh Zomi on cun ah a khatna na ngah ngei. Tua sungah tu hun hi na cih sese, tua na la thulu na deihna, hehpihna tawh tawm khat hong gen ve maw? Aw. Tu hun hi ka cih sese pen bang hang hiam cih leh, a la thu ngai leng zong bel kitel in cin. Zo la kiphuak in a kisa in a ki-it ding khawng, kipumkhat ding khawng kisa sa kigengen in a, ahi hang i ki-it ding zah a ki-it zo taktak sa nai lo, kipumkhat zo taktak sa nai lo ka hih ciang a, bang hun ciang hi nawn ding, tu hun a, tu hun a lettui a i kipumkhat a i ki-it kei a leh bang hun ciang ki-it zo nawn ding cih tua ka veina tawh ka phuak hi. Tua khit ciang a lai pai dan zia ah hi leh bel nang le kei a cih bel a thulu ding a, a lai luan mu zawh pen hi pian in a, ahi hang tua nang le kei lian sang tu hun hi cih a thulu in pen kei a ding a muivun sa zaw kei deihna i zawh ciang a tu hun hi ci a tel, la thulu a koih hi. Tua na la na phuahsate, hong kisaksakte maw, dawng khat bangzah bang ngen cih dan a, love song le Pasian la cihte pawl khawng a man khawng a kilamdang hia, Kawl la Zo la cih dan khawng in a kilamdang hia? Kawl la Zo la cih danin bel kilamdang sak tuan keng inah, a phuah zah tua zah cih dan lianin zong bel gen ding hoih lo sam kei inah, hoih lo kei inah tua pen a hiang, bangci ding hiam cileh i phuaksaksate i ngetzah sang a tamzaw bel hi a nupi ngia sinte bangin a bel i ngetzah sang a tamzaw hong pia uh hi mai. Pawlkhat bang, amah minu, Sulaw minu a bang hileh pen mawhna ka piak hinah, a mawkna ka piak hinah, aman love gift hong pia inah, ei ngetzah sang, ei pongman i lakzah sang a tamzaw love gift ci dan khong hong pia uh. Sulaw mi uh cihte, Sia Sangpite album khong pan, Sia Sangpite in amau pawlpi pan cinah love gift tampipi ei ngetzah sang a tamzaw hong pia zaw uh cih dan hi maw. En, ei lam pana i piakkhiat ahi hang amau thupha hong thuk kik zaw uh suak lo dia. Ei ngetzah sang a tamzaw hong pia kik zaw uh. Na late pen tua dana na piak cianga nang copyright koi cih dana hi tun pawlkhat ten amau phuak inah amau i YouTube channel bekah teng kuan pia maw. Cih dan khawng inah tete, pawlkhat te leuleu cianga a la sum kipia khin ahi cia, a la saten copyright a veka bawl cih dan khawng. Nang en le koi dana hi nia in tute, na la kipauh mahmah inah tua pen midangte zong sa nuam le nang kiangah hong ngen tangtang ding maw, ahih kei leh hi a sate kiang pana direct a ngen thei kei lo cih dante pawl tawmkhat gen thei dia. Aw, kei bel tam zong thei nai lo inah, Kawlgam level a la phuaksa professional te, U Tung Pu te maw, Li Phiu Lai a phuaksa U Tung Pu te ahi zong, tua khit ciang tulaitaka minthang mahmah The Marriage Eng Thang Zaka Zawin ti tua la phuakpa Aung Min Myat a cih, tulaitak tuai ta naung cu a cih zong pawi inah tua Zawin ti khong a sa le a phuakpa tua pate cih dan. Hi la phuaksa kei i mai ngah zaw deuhte kiangah ken amau i pai dan zia le hi Kawlgam i a pai dan zia, la phuakte i pai dan zia dong inah, tua tawh kizui a ken sachoh bawl le tua sachoh tungtawn a gamta suak lo dia. La i lei ciang bel kei kan na pana ka theih dan hi leh short term, long term uh inah, short term a i lei a le pen, ei la phuakten i piak nop zahzah kha 6 pan kipan kum 2 ciang dong, la phuakten tua la hong leite kiangah a deih hun hun a sakkhuan ngah inah, tua kum 2 khit ciang pen a tam pen kum 2 ciang pia inah, tua kum 2 khit ciangah en i deih a le zuak kik thei midang kiang cih dan. Long term a i lei a, long term a hong kilei a le bel, a tampi mah a hong kipia kha pah inah sum zong. Tua pen en tua ei pen a la phuak min bek hin en a dangte sai thei nawn lo. Amau tua la tungtawn pana sum a ngah ahi zong inah, hi stage show khongah la sa kisap khong ciang tua la a zang nuam a, a zat nuam le zong zang thei. Tua khit ciang hi Zawin ti khong, Cawngya khongah zang dinga a kilei nop a le zong amau suak taktak a zang thei. En tuate pen saipih kha nawn lo. Tua khit, tua teng pana sum a ngahte zong en ngah kha nawn lo cihna. Tua dan hi. Long term a lei le bel sum tampi tak a kizuak. Ei maw, teng 40, teng 50 cih dan a kizuak hi. Short term lian a bel tua zahzah a bel kizuak lo inah. A yang kha 6 pana kum 2 kikal ciang amau la sa dingten amau kuamah piasak nuam kei le, piasak nuam kei le hi lo inah, la sa dingten, amau kupai a amau ngaina la phuakten pen tua kha 6 pan kum 2 kikal dong ciang pen amau i phal zahzah tawh kei bang le kum 2 ciang dong a kan tan inah, kum 2 khit ciang ken ka zuak nop a le zuak kik thei cih dan a hi maw. Tua dan hi. Tua ciang nena nong gen, nong dot khat pen ahih leh, la kipau mahmah ding inah tua leh ngen kik ding cih zong dena hi short term long term om maw. Short term a hong kilei a ahi a le long term hi lo a short term a hong kilei ahi a le bel midang in a sak kik ding liang ahi a le studio khawngah amau sum lutna studio khawngah hoih taka khum a, khava a cih uh hanga studio khawngah hoih taka khum a sum ngahna a zat uh a, ahih kei leh stage show khawngah zang a sa uh a, stage show khawngah sum ngahna a neih uh a le bel, nget uh ai mah hi, lei kik uh ai hi. Ai, tua lo bel hi a, ei deih a hoih i sak a, a pio a i sak ziau khawng, guitar khawng tawh tum lel a, a pio a i sak ziau, biakinn sung khawng a Pasian phatna i neih ziau, ci dan khawng ahi le bel i ngen kei zong poi kei. Na ci dan hi le, sipuai lama zang kei peuh le bel poi lo dan ahi maw? Sipuai lama zang kei peuh le poi lo hi ziau. Ama, anupinya tanphu khat om ahih ciang a maw, la phuakte i manphatna le anupinya tanphu khat om ahih ciang. Hi thei le bel kua na sa zong a phuak tua hi, a sa, original a sa tua hi ci credit kipia leng bel hoih. Credit piak ding pen bel haksa vet lo napi in a pia zo ding, a pia zo ding mi tam lo ci dan. Tua credit pia tangtangte bel a thupi hi mai. Tua khat ei mi sungah om thei maw? A kipia nuam lo hi lo napi in a hiang koi ci dan hi maw? Ei ngeina dan hi lo hiam, kimangngilh thei zia mah khat thu hi mai tua. Love song khawng na phuahte nang i tun hi a tekuai la khawng hi leh nang i feeling dan a na phuah maw, ahih kei leh tua hong ngente i feeling dan a na phuah hi a cih dan khat tawm khat. Hong ngenten amau i deih dan a feeling dan uh hong gen a leh, hong gen thei a leh ken tua tungtawn a kipan a ken phuaksak, ka phuaksak zong. Tua lo bel kei i khansa chet lian om nai lo, tulaitak kicawng ngia vat leng kei single lai kai ciang a. Single sitset kai ciang tu than lian a kei i kultuih lian bel om lo a, yang a nga khansa chet om maw. Wat thu khawng simna pan ahi zong hi, zatka khawng itna pan ahi zong, lai simna pan a tua teng pan a ei le ei a kibulh tawm in a phuak cih dan. La dawng khat na ngah na dia a hun bang tan vei bang la? I bang kei, kum khat i bei zong om, kum nih i bei zong om, kha khat kha nih khawng tawh zong i ngah zong om. A ciang Pasian in hong piak mahmah ciang ci ding hiam, nai khat nai nih sung khawng a zong a vekpi a i man hun zong om, dawng khat pen kibang lo. Tun hih na la phuahte, ya, a diakdiakin, ya, music te bawl khawng hong saksakte nang i feeling dan na angtan zia tawm khat hong gen thei dia? Kei le kei ka ki-et ciang bel angtang mahmah le Pasian hoihna tel semsem ing. Tulaitak Kumyuci te, Suromi nu te hong saksak late pen Pasian in lampi hong honsak man a hong saksak thei na hi. La phuak a siam tampi tak om, la phuak thei zong tampi tak om. Kawlgam bup sungah le mi tampi tak om in a, tuate lakah ei la hong sak sese uh, tua pen angtang mahmah ing. A hoih man cih dan zong hi tuan lo in a, Pasian in hong telsak man hi a ci hing. Bang hang hiam cih leh amau zong la, mi khempeuh la zong na let khan tuan sam lo ding uh ei ciang a maw. Tua in a Pasian in ei a ding lampi hong honsak man a, tua hang a hong saksak uh hi in a, tua pen kei a ding a Pasian in lampi hong honsakna hi ci in a angtang mahmah ing. Tua lai Myuci sak Pian La Ba cih la pen koi ci dan na hian leh tua la hong piang thei a, tua tawm khat hawm sawn ve maw? Den a la phuak a sawtna lakah tua Pian La Ba la zong kum nih bang ka phuak. Kum nih sung bang ka phuak suak lo dah. A kum nih sunga a phuak den hi lo in a, kum nih bang kai maw, tua dan a la khat ka ngah nang pen. Tunga pen verse ngah masa in a, a nung ciang a chorus ngah pan ci na, a kum khatna pen verse bek ngah, a kum nihna ciang chorus ngah ci dan. Tua dan hi in a, hih la hong piankhiatna gen ding ci leng, ei le ei kipholak bel suak in cin, baih zong baih kei in, tua dan a kipholak ding bel. A hiang khat le nih kikhelna in na nei thei le cih lunggulhna tawh hong gen ning in a, hih la pen ka u ka sapna la ci leng kikhel lo ding maw. Ko ka pu pen, ka pute uh pen dawibia pan mah a, lawki pan mah a khangkhia in a, ka pa pen Christian suak in a, tua teng pan a ko khangkhia in a, ko unau giat pha in ah, a unau teng lak uh kamsiatna tawh ka u khat in ah, ka u pasal khat in ah guihtheih khamtheih hong zang thei in ah, tua pen ama guihtheih khamtheih hong zak ciang a nu le pate lungkham, sun le zan a thu ngetsak, lungkham mahmah ahi hang aman tuate a zat ciang a bangmah thei lo, bangmah phawk lo. Tua khit ciang a sawtsawt ciang a siavuante na leng in ah tua na zat lai a leh na nuntakna ding hong keh zo nawn lo ding, hong hun zo nawn lo ding hi ung ci. Tua dan na leng a cih pen amah, aman zong a hoih lohna thei mah ahi hang kidek zo lo in ah, tua dan dong ciang a om in ah, tua dan a om ciang a ei unau khat, nau zaw khat ka hihna tawh ken gen ding ci leng pen khat veivei ciang nang bang hi peuh cih khawng zong kici kha thei ding ci in ah, tua teng tawh la a phuak zaw mai e maw, ken ka khansa ciate tamzaw la a phuak zaw in ah, tua dan a la bawl ding in ah ka u in zong hong za in la, tua dan in ah ama ka itna uh le ama ka deihsakna uh hong thei leh cih tua ka deihna tawh ka phuak uh hi in ah, a yang ka u in bel hong za man lo suak ding ahi ve. 2021 a ka u in hong nusia in ah, tua khit zawh ciang a hih la hong kibawl khia zo pan cih na. A phuak bek hi lo zong sa dan khat in na YouTube channel khawng i ette hi na, single album khawng en le na bawl ngei hia? Bawl ngei dek lo zong a baih vet lopi la bawl ben. Tua Zomi Awn cun tuhun hi la ka bawl pen, ka suah ka khan a tam bei pen a ka bawl le ka buaipih pen hinteh. Tua bawl zo ngei lo ko nuntak haksa in ah, tua ciang nuntak haksa mah bang a ka pa la a khasum san pen hih pawlpi sungah nasep pen khasum tam lo. Pawlpi sia in ah khasum tam lo ko a ta giat tak phak ahih ciang hong vak zawh nading baih lo in ah, tua dan ko i uknate tha hong pia zo lo in ah, tha hong panpih zo lo suak ve sum le pai lam sang tawh. Tua hi in ah ko le ko ma ka kipat uh kul ahih ciang a la bel ka uk mahmah uh hang bel bawl zo lo, bawl zo pak khol lo in ah, hanciam teitei in ah dawng khat dawng nih khawng bel bawl man ing ahi hang, tua ka bawl sunsunte zong quality nei lua a bawl zo lo in ah, tua hi in ah zong i aw zong la bel uk cih tak a uk, a taktak la sak uk zaw phial ing la phuak sang a hai liang a a uk pian hi in ah, zumna mel zong thei lo in ah, la khawng kiseh a le a sa ngam ziauziau. Tun bel kizum pian thei ta in ah. Tua lai khawng a bel i uk lai, i uk mahmah lai khawng a bel zumna mel zong thei lo a la kisasa hi in ah. Tua pen la zong bel tua dan i aw a hoih lua hi lo ahih ciang a tun bel tua dan in bawl zawh tantan ding bel tua zahpi in lungsim sungah a om hang tua zahpi in sunsa ngam nawn keng. La bawl pen a baih loh lam tel lua in sum tampi tak bei. La phuakte le la sate kikal ah theih huai na sak pawlkhat nung gen thei dia nang i muh zia maw? Bangmah bel theih bel om lo sam kei in ah, kei i muh dan le kei i deihsak dan gen nuam ing, them khat maw. Zola, ei Zomite pen Zola khat peuh hong i pau pian le pen tua dan la dan a a kibang kiphuak zeizai in ah i idea te, i style, music style te pen kithuap nennan pian e, kithuap mun lua in ah idea thak le style thak i neih zawh nading haksa tua dan ciang a. Ciang a pawlkhat la kibawl zo, la a bawl zo ten bawl zo mahmah in ah, la tampi tak bawl lo zaw ding in ah i bawl sunsun quality nei tak le hoih tak a bawl ding, phuak ding in ah, a phuak ten zong hoih tak a phuak ding in ah, quality nei tak a phuak ding, a sa ding ten zong hoih thei pen a sa zo leng. Tua hi leh tua ciang la nam tuamtuam maw, i Mang la, Sen la, Korea la, Kala la ahi zong in ah la nam tuamtuam ngai zo leng, la mal tuamtuam, la mal tuam theithei zang ding in ah, la phuak ten zong tua ciang la style tuam theithei, tuam dang theithei phuak zo leng deihsak ing. Tua ciang la hoih i sak khat peuh reference i lak ciang zong kidawm ding in ah, khat veivei kidawm siam kei leng khat veivei hong pai ziau pen i gelh ciang pawlkhat, la pawlkhat a omsa pawlkhat tawh hong kibang suk ziau thei e. Pawlkhat i lawmte khawng ngaisak sa leng, oh, hih tua la tawh kibang si e, hong ci ziau leh, ei, Tua i hun bei lianga i phuak teng pen mawkna suak ziau ina, en lam mi a tawh kibang ding deih lo zaw i cianga maw, ei idea mah tawh i hih kawm nop ai cianga, tua i cianga, tua dan ciang a la reference i lak ciang zong kidop huai mahmah sa ing. Kawl la le Zo la na phuah teh a haksat zia le a kilamdan zia pawlkhat hehpihna tawh nong gen thei dia? Aw, kei a dingin bel Zo lai zong Kawl lai zong haksa kawikawi ina, ahi hang Zo la le Mang la cih dan khong pen baih zaw deuh ci ding hiam, Zo la le Mang la pen a tamzaw pen a aw kaihte solfa ut bangbanga, a lamalte tunga solfa ut bangbanga kizang thei pian zaw ina, Kawl late cianga a lamal le a aw pen ut bangbanga solfa kithuah thei, kizang thei ziauziau lo. Gentehna, do, do, so, mi, do, so, mi, I love you. Acha, do, re, mi, I love you, I love you, I love you ci bang hi leh, a hoih lohna om sam lo, kilawm lel ina. Tua solfa teng mah zang kik ding ina, do, so, mi, nga chit te, tua bel hoih lel. Do, re, mi, nga chit te ci, tua lamal mah zang kik leng hoih nawn lo e, zak nop nawn lo. Tua dana i Kawl la pen a la aw i thuah ding tawh, a lamal i deih dan i zat theih ding le a la aw i thuah ding pen haksa, a dangte sang haksa sa zaw ing. Tua le Mang la zong phuak dan nai ve maw? Mang la lian, producer pan Mang la khat hong phuaksak mai ven. Ahi hang tu dong phuaksak zo nai lo. Ken bel Kawl la tawh helh thei. Tua Kumyuci la bang, Kumyuci I Am Free Praise and Worship la bang hi leh a chorus teng pen a tamzaw pen Mang la hi pian. Tua ciang tua a la thak ka phuaksak zong Mang la sentence khat le nih khong pa inte. Tua dan nop zaw e. Tua le Myuci in dawng khat hong saksak lai ding maw? A thak. Tun IC tawh tun a bawl lai video zaih ding bekin sam ta dan hi nunga hong gen a. Tun na Facebook khawngah Myuci na mawtaw ngiat tawh vahpih tete an khawng taih ci te ko zong na angtang kei ung e maw? Mai Topa thupha hi. Tawm khat bek kikin hi leng, nang tulaitak bang khawng sem ni a? Tulaitak pen sang, ko pawl sang ina sang sia sem kawm ing. Tua ciang la ka phuak man hun na phuak ci dan. A chengpih pian maw, sang a bel a chengpih pian. No pawl na cih te, Seven Day pawl ah. Sang sia. Kawlpi mah maw? Seven Day Kawlpi. Kawlpi ah. Tua le hih mailam ah nang i tupna ngimna maw? I Zo Pasian thupha hong pia, i Zo teltel ding hi leh nang i dream suak ve maw tua? Gen thei dia? A dream bel, bangmah, kei bel bangmah ka hih lo hang, a Topa ka muanna tawh ka ngimnate bel sang thei le tam thei mahmah. Ina, a yang hih la tawh kisai ah pen ka thungetna tampi lakah, bangci thunget det ka hiam cih leh khamangthang tampi a man zo ding, la hoih a phuak siam ding, a phuak thei ding le thanem mite thapia zo ding, la hoih tampi a phuak thei ding. Tua ciang ka hih theih sunsun hih la phuakna tawh hi zongin ah Pasian in ama gam le lei a ding hong zat nading tua ka thungetpi pen hi. Ka utpi pen le ka thungetpi pen. Hehpihna tawh hih video ngen la uk zong om thei maw? Tete, a tuamtuam nu le pa ngen minam tuamtuamte tungah gen nop khawng, hanthot nop na dan cih dan khawng na nia le tua hehpihna tawh gensak lai ve maw? Aw, hih video hong etsak, tha hong pia mimal kim khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Tua ciang hih video hang Topa hoihna a thak in ah a mu zo dingin ah thu hong ngetsak ing. Tua ciang tun Pasian hehpihna tawh la hong thot ding om lai ahih ciangin ka la kei atte hong thot ding om lai ahih ciangin, hehpihna tawh tha hong piaksak ciat un, hong ngaihsak ciat un la, a hoih lohna a om leh zong a cian piak tuh uaite hong pia un la, tha piak ding a kilawmte hong piaksak un ci-in ah thum nuam ing. Lungdam mahmah ei. Interview hong nei, ya Zomi Sili channel pan siapa zong lungdam mahmah.